Halaajatikilluaritsi juullerpalulaartumik takusinnaavat Uani juullerpalulaartumik kakao-iliortarnersunga. Soqutiginngiinnassavasi tuluttut allannikuakkiilitsersuutita nuannariinnarluguna. Atugassaraatitigitorfik kaffusoqilluuniin sukkulaatit immuk ukua juullerpaluttut milluartagaasassuin flødil. Eqqamalluitigitorfiit mikroonimortussaavo allaqamuta sukkulaatik kueriarlugit naminialigisaaqannuannertutigisumik immummakuisissaatin Soqutiginngiinnassavasi taava mikroonissavatit 2-3 minutti sakkortunerpaafissaani Isiginnaarluarisi immuk qalaanginnissaanu piarnerpasippong fløde der piarersasavan imullu sukkulaallu ataatimortinniarlugit aalateruyoqqaassavan aalateruokkulu fløde piskikkat kuinnassava juullisunnilaartinniarlugu juullerpaluttumi mamakuittumi Isiginnaarsaatit kakao-iliorneq naammassivo юлле qanillineroriarpat аамааллатут qanu kakao-iliortarnersunga takusinnaavat takusinnaavisиу qainarli Isiginnaarluarisi bye.